alaiha qala wa yabqa min bari la ajlisu alaihi wala aqudu alaihi qaimun baina yaday rabbi makhafatan ay yab'asa bi ilal jannah wa tabqa ummati ba'di fa aqulu rabbi ummati ummati fayaqulu Allahu azza wa jalla ya Muhammad ma turidu an asna'a bi ummatik qala ya Rabb ajil hisabahum payud'a bihim payuhasabuna faminhum man yadkhulul jannata bi rahmatillah wa minhum may yadkhulul jannata bi syafaati fama azalu asfa'u hatta u'ta siqaqan birijalin qad bu'isa bihim ilan nar wa hatta anna malikan khazinan nari yaqulu ya Muhammad ma tarakta lin nari li ghadabi rabbik fi ummatika min nikmatin. Ujar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam diletakkan bagi para anbiya akan mimbar-mimbar daripada emas, maka mereka duduk mereka di atasnya. Jadi di hari kiamat kena bubuhan nabi-nabi ini jaka istilah kita tuh disiapakan lek sudah khusus duduk masuk dalam surga. Barataan ujian Nabi dudukan sudah masing-masing nabi-nabi itu dudukan sudah di kursi masing-masing mimbar daripada emas. Maka ujar Nabi tersisalah mimbarku yang tiada duduk aku atasnya. Sebuting kursi lagi nang kada kududuki ya kursiku aja sih. Berdiri di hadapan Tuhanku aku berdiri ya Nabi. Karena takut kalau mengutus Allah Ta'ala akan aku ke dalam surga. Masya Allah. Aku takutan ya Nabi. Mun aku berbuat situ pas ke dalam surga. Maka tertinggallah umatku sesudah aku. Amun aku sudah masuk. Karena aku balik lagi sudah memiliki umatku nih. Jadi aku duduk ya Nabi. Kursi mimbar daripada emas. Nang sudah disiapkan oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Bah jaga kita deh. Marahat sarahai lagi bini dia sudah berbuat lah buat dulu nah karena ini urusannya surga ini di akhirat itu dua aja amun kada surga neraka jadi amun orang kada duduk di sini neraka itu sudah berarti tapi Rasulullah aku jadi kadang pun duduk kenapa takutan aku kalau kursi ini berjalan ke dalam surga kasihan umatku ketinggalan. Maka aku bersabda kepada Tuhanku, wahai Tuhanku, umatku. Kalau bahasa Arabnya ummati, umat ulun ya Allah, kayak apa umat ulun? Ujar Tuhan, wahai Muhammad, apa yang engkau kehendaki bahwa aku perbuat dengan umat engkau? Kemana kenapa gerang? Umatmu tuh hendakku apai? Ika hendak apa aku nih berbuat apa aku nih geser umatmu tuh ujar Tuhan nih. Orang sudah tulakan deh berataan nabi-nabi sudah hilang dah. Maka aku bersabda, wahai Tuhanku, segerakan hisab mereka. Nah ini kasih sayang Nabi. Karena orang di hari kiamat ini berataan. Matahari ini para kebumbunan. Kita matahari nang di atas nih gan ya Allah. Menjemur benih hari panas ya ya panas saya jaka orang berhumah tahu tuh ya Allah atau orang berdagang nang nih mengampungi pasar kadang-kadang panas itu mataharinya jauh benar kayaknya matahari itu diparakan Tuhan daun kepala kita panas ada nang keringatnya sampai ke lutut ada sampai ke pinggang ada nang sampai bakeringat sampai tinggalam awak paluh saurang nih saking basahnya kadeknya paluh lagi banjir. Nah kasihan kan mana orang kepanasan loh yang kita tuh lah membina kepanasan mun kita nih luar biasa panglanggar kita nih asa tarang benar ya alhamdulillah mun rajin tuh aja guru hambayangnya banyak namun dilain namun sini alhamdulillah bau harum-harum meningkat terus nih para bulan puasa nih alhamdulillah mudahan nang menyumbang kesan langgar nih rezekian ya Allah berkah hartanya sehat panjang umur barataan
gesan agama juga yang lah, gesan agama nih. Ya, bila kita gesan agama nih Tuhan ampun urusan. Kita lawan ulun misalnya bisi rumah, lalu ada namanya piakan rumah urusanku tuh kuberi duit kuberi ini Allah Ta'ala ampunnya sudah. Yakin aja kita begawi orang sugih. Sugihnya ini bukan sugih biasa, sugih benar. Dan Tuhan ini Rahman Rahim sifatnya, penyayang pengasih. Nah, bila orang mau aja untuk Allah Ta'ala nih, untuk rumahnya nih, gesan supaya nyaman asinya nah. Ya Allah basi 3 ulun sembahyang maghrib Allah. Nah, ini sedikit begidik kenapa ya lumayan. Mas keluar aja pada situ, panasan sudah. Nah, jadi ini luar biasa tuh nah. Kesan agama nih Allah Ta'ala ampun urusan tuh. Insya Allah bila kita lawan Tuhan tuh kadang mungkin Tuhan mengecewakan, yakin aja itu sudah. Ya kadang kalau menyumbang mau urangi barang mengisi itu nah. Dia duitnya kadede ya Allah menyumbang kadang nyambati pulang. Ngajian apa aja itu juga kerajinan aja. Nah macam-macam ya. Ini orang baik tuh banyak aja menyambati tapi banyak juga yang ketujuh. Nah, sebenarnya aneh kadede kita ini anak selamat daripada omongan orang tuh kadede. Rasulullah gitu juga yang lah. Nah, dah. Lalu napa? Jadi ya Tuhan, wahai Muhammad, apa yang engkau kehendaki bahwa aku perbuat dengan umat engkau? Sungsungi segerakan hisab, kesian lu nabuhannya kepanasan. Maka dipanggil mereka langsung bubuhan umat Rasulullah dipanggil. Kemudian dihisab mereka, dihisab. Ada yang masuk surga dengan rahmatnya. Nah, maksudnya memang kita ini badatan masuk surga itu kada dilawan amal kita nih ini kada kau membawa dalam surga. Bemodal membayari mata nikmat aja kita kada kau sebiji mata aja. Apalagi seawakan banyak sehatnya pada sakitnya, banyak nyamannya pada sakitnya nih kita nih lah. Kada kau kita meimbangi pemberian Allah dan ibadah. Cuma kita nih berniat aja supaya Tuhan sayang. Orang yang mau surga itu dengan rahmat, artinya dengan rahmat itu dengan kasih sayang Allah. Semata-mata Tuhan sayang, karena maka Tuhan sayang karena kita masih Allahu Akbar, siap kita. Nggih, ulun datang ya Allah. Maha Tuhan datanginya. Nah, zuhur datang, asar masih, maghrib masih. 5 kali sehari aja, 5 kali sehari semalaman. Subuh 2 rakaat aja. Tahu Tuhan pada subuh tuh ngalih sembahyang ya Allah. Jangannya 4 bisa parai sama sekali berdatan. Nang subuh nang 2 rakaat tuh gen perwakilan. Kadang-kadang kaumnya gen guring ya kata dulu nang azan. Takajud nang azan besok aja. Nah. Ya kalau misalnya kalau nggak tahu juga Bang di sini kayak apa lah. Orang bujang ya Allah maklum orang bujang amun orang bebini ada yang menggerak yang bangun yang ini kan ada yang menggerak paling tokek yang menggerak tokek ya terus jadi apa kisah itu tadi apa tadi nak bebini kayak gitu nah jadi kenapa tadi Bu? Dihisap di hari kiamat ya Allah. Dipanggil tuh ikungan mau masuk surga dengan rahmatnya kayak itu nah. Jadi kita nih mun maasi-asih lawan Tuhan insyaallah. Bukan insyaallah lagi kita kan mun maasi lawan kita disayangi apalagi Allah Ta'ala sayang benar ya Allah. Berusaha dulu betawassul kita lawan gawian kita nih. Lawan gawian kita seorang nang baik-baik nih. Mudah-mudahan Tuhan sayang. Ada yang masuk surga dengan rahmatnya dan ada yang masuk surga dengan syafaatku. Nah, dengan syafaatku ini Nabi yang menolongi. Mungkin gawian apa karena maulah Nabi sayang nih. Dah jadi Nabi masukkan orang nih. Tapi amalnya kan banyak. Tapi ini. Nah, bila Nabi yang menyuruh selamatan sudah. Makanya kita ini disuruh cinta lawan Nabi Muhammad SAW. Karena Nabi ini ada beisi syafaatul uzma.
Syafaatul uzma itu jadi kita syafaat nang pasti diterima Allah. Syafaat nang besar. Orang kada kawa nolong Nabi kawa. Pokoknya apa nang jar Nabi dihakuni Tuhan di hari kiamat tuh. Karena Nabi kita ini di dalam dunia kada ada permintaan. Kada ada aku jar Nabi ku simpan doa aku gasan syafaat umatku. Apa jar Muhammad hakuni berataan. Nah, nang kita harapakan nih pas kita rahat dihisab ada Rasulullah yang Allah. Nah, jadi ulun ketujuh baca salawat, ulun ketujuh sembahyang berjamaah ya Rasul. Ya, dah jalan. Nah, malaikat kada apa lagi sudah. Bila jar Nabi masuk tuh. Nah, itu nah untungnya tuh lah. Jadi ya julun ada dulu kita kisahkan tuh lah apa ngarannya di Mekah tuh wibawanya ulama nih lah Syekh Muhammad bin Alawi Al-Maliki. Itu sidin mun kita nih lah hendak menemui menemui raja atau hendak minta sumbangan. Itu jadi napa anak pegang ulun anak mencetak kitab bipai duitnya adalah ada ditulis sidin di tisu aja tanda tangan sidin bawa aja bawa ke menteri perdagangan misalnya bawa aja tisu tadi dicium oleh menteri berapa anak duit diberi tanda tangannya ada di tisu apa ada di kertas mun Rasulullah bang tanda tangan gini Nabi bawa biar banyak dosa biar kayak apa aja kita nih banyaknya kesalahan tuh lah amun Nabi mentok kita selamat sudah. Nah makanya kita itu ya tadi rajin-rajin kita nih masih lawan suruhan Nabi nih. Maka senantiasa aku memberi syafaat sehingga diberikan akan kartu khusus jam kisda. Nah, kartu khusus dengan beberapa laki-laki yang dikirim ke dalam api neraka. Jadi orang nih padahal masuk neraka. Tapi umat Rasulullah nah Nabi apa bagi-bagi nah ini pingkuti pokoknya bila malaikat Malik menakuni tak tinggalkan gini ada kalau nang kayak itu orang urusan nyaman khusus ini orang nang sudah pasti masuk neraka sehingga malaikat Malik yang menjaga neraka berkata wahai Muhammad siksaan apa yang engkau tinggalkan karena murka Tuhanmu terhadap umatmu. Maksudnya kada ada lagi kah siksaan nanggesan umatmu nih bilang seberataan dibawa ke dalam surga kada ada lagi kah jatah umatmu nih siksaan Allah Ta'ala nih Allah marah nih sampai malaikat Malik bingung berataan mau surga nang nyata-nyata neraka nih jangan Nabi pingkuti kartu gini nah cuma ya mendapatkan kartu itu di mana ya Allah mesti lawan Rasulullah SAW. Amun kita koler sembahyang, koler kita menggawi napa nang disuruh Nabi nih, ngalih kita dapat kartunya. Kalau orang nang dapat tuh biasanya orang parah, orang tuh patuh sudah. Nah kita dapat gini, nyaman ya. Nah itu diantara kasih sayang baginda Rasul Sallallahu Alaihi Wasallam. Kemudian wa an Abi Hurairah radhiyallahu qala utiya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yauman bilahmin farufi'a ilahi zira'u wa kana tu'jibuhu panahasa minha nasatan faqala ana sayyidun nasi yaumal qiyamah wa hal tadrun bima zaka yajma'ullahu yaumal qiyamah al awwalin wal akhirin fi sa'idin wahid fayusmi'uhumud da'i fayanfuzuhumul basaru wa tadnu syamsu fayablughun nasa fil ghammi wal karbi malayutikuna wa malayahtamilun. Ujar Sayyidina Abi Hurairah didatangkan akan Rasulullah suatu hari dengan daging maka diangkatkan kepadanya akan pupunya. Nah Nabi itu didatangkan daging kambing sakanya Nabi memilih nih pahanya. Nah pahanya jadi Nabi itu jika ketujuh makan daging itu pahanya silahkan ambil pian oma ambil aja lalu dan itu adalah kesukaannya. Nah maka ia menggigitnya dengan sebagai gigitan digigit. Lalu jar Nabi bersuara sambil menggigit kambing nih, aku adalah penghulu manusia di hari kiamat. Aku yang paling harapkan aja Nabi di hari kiamat
Apakah kalian tahu dengan apa mengumpulkan oleh Allah Ta'ala di hari kiamat orang-orang yang pertama dan orang yang terakhir, mulai awal Nabi Adam sampai hari kiamat terkumpul di tanah yang satu tempat. Makanya orang di Padang Arafah itu gambaran apa? Padang mahsyar. Ya bukan di Padang Arafah itu, Padang mahsyarnya lain. Padang mahsyar itu di akhirat, Arafah itu di dunia, cuma gambarannya. Lihat tuh jangan memutih ya orang bahaji itu di Padang Arafah. Kayak itu tukin aja. Itu masih sedikit. Mungkin berapa ribu nah orang bahaji itu segitu aja. Ini miliaran kena. Jadi satu tempat. Ngarannya Padang mahsyar. Mulai kubur kita masing-masing dihirit oleh malaikat, disuruh mendatangi tempat itu. Kita kada tahu lagi dunia ini habis. Baik kita bangun, membuangi tanah macam-macam. Nah mudah-mudahan kita bangun di kubur itu sempurna kita masih. Ini ada nang bulat, kita ada nang kada batangan, ada nang kada bebatis, ada macam-macam gambarannya nang kada bagus itu banyak benar. Tergantung ibadah kita wayah ini juga. Lalu nampak ujian Nabi, akulah penghulu manusia di hari kiamat. Lalu nama, maka mendengar akan mereka oleh panggilan. Semua itu mendengar suara nang memanggil, Pulan bin Pulan, maju. Miknya ini kada bamik lagi sudah. Suara nang keluar kedengaran tuh. Ngaran kita nang dipanggil. Makanya jarang aja ujian Nabi itu apa ya? Ahsinu asma'akum. Bagusi nama kamu karena engkau di hari kiamat dengan nama kamu tadi itu. Nama kita Tuyul bin Bakyul ya. Jadi jernang mana tuyulnya aja. Tuhnya orangnya aja. Lalu wah napa aja abahku mengarani aku kuitan disarikin. Jadi kita mengambil hendak batas semia tuh bisi anak misalnya ya betakon dulu. Jangan sudah ganalnya menggantian bagus saja Bang ya, cuma nama kita itulah yang akan dipanggil di hari kiamat. Makanya mun orang tuh kadang-kadang mati keguguran itu jar sunat juga dinamai, atau mati lagi halus dinamai lah sudahlah. Kada guru aja, kada hidup mati langsung ngarannya. Cuma bila ngaran nang sudah mati itu kada usah memilih-milih nang macam-macam lagi sudah. Karena dulu nama bintang film siapa yang bagus sudah. Kada usah lagi nang kayak itu sudah. Langsung aja bila nyelalakian Muhammad, Ahmad, Abdullah itu aja sudah. Nama nang baik aja. Kadang lagi nama Roni, orang ngeroni juga nih ngaran misalnya. Kada usah lagi sudah. Mau mati juga orangnya sudah. Ya ngaran bibinian misalnya ngaran nang udah bini Nabi kah sitanya. Udah kok ngarannya Aisyah itu. Jadi kita bila berdoa siapa nama meninggal anak pian tuh Aisyah misalnya, atau siapa ngarannya tadi Muhammad misalnya. Kada lagi sudah nang sudah mati aja orangnya, cuma perlu dinamai supaya kainnya di hari kiamat ada namanya. Nah, kemudian apa? Dan tembuslah akan mereka oleh pandangan dan dekat oleh jadi pandangan kita itu siapa nang dipanggil tuh tahu. Biar nak kayak apa aja kita telah misalnya di lapangan Murjani itulah dipanggil orang si anu aja. Kadang-kadang mana orangnya dipanggil aja, kadang melihat. Tapi kalau di hari kiamat namanya dipanggil, inya mendengar, kita melihat. Tuh orangnya aja padahal miliaran terkumpul. Tapi tahu orang melihat. Wah, kayak deh. Ada hawa dibayangkan nyala. Mungkin kita bilang ada mana orangnya aja terlindung aja. Mendengaran dipanggil tuh. Tapi kalau di hari kiamat kita akan melihat siapa yang dipanggil itu. Tembus pandangan kita tuh. Dan dekat oleh matahari maka sampailah manusia daripada duka cita. Berataan orang sedih. Dan kalau kasah dengan sesuatu yang mereka tiada mampu dan tiada sanggup mereka sandang. Kada menyandang lagi, kada suah panas nangka itu, kada suah bejajal nangka itu. Bah, kita kadang-kadang tulanan sasak nih di pasar kah. Cepat boleh ke menyai, jangan lambat-lambat di pasar. Sasak nih aja, bakajal, konser, apalagi bemaulitan kah.
nah dudukan yang kayak ini di hari kiamat mana panas, mana kita nasib kita kada tahu, apakah selamat kada tahu kita. Nah itu nang kita khawatirakan tuh, ya kah? Maka barataan manusia ini kena jadi manusia pulang, walaupun mati jadi manusia barataan pulang. Amun makanya Jasinda Abu Bakar telah jakanya aku jadi kayu, nyaman imbah dibakar habis. Jakanya aku jadi pohon, imbah ditabang orang selesai. Jakanya aku jadi ayam, mbah sembelih jadi tahi habis. Kada ada lagi sudah pertanggungjawaban no ada. Tapi kalau kita manusia ini ada kayaknya. Nah itu kemudian sambungannya kita sambung di minggu datang, kita hendak mengisahkan malam nisfu Sya'ban karena permintaan panitia nih menghadapi malam nisfu Sya'ban nih. Kenapa? Maka kita tuh dianjurkan bila malam nisfu Sya'ban beribadah, ya Allah disuruh kita tuh kalau perlu sama laman kada beguringan, lain kada beguringan merotet nang borokohan, lain malam istimewa. Kenapa? Karena Rasulullah nang menganjurkan. Ujar Nabi inilah riwayat Sayyidina Mu'az ibn Jabal radhiyallahu anhu. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man ahya al-layaliyal khamsa wajabat lahul jannah. Lailatul tarawiyah wa lailatul arafata wa lailatul nahri wa lailatul fitri wa lailatul nisfi min Sya'ban. Siapa nang menghidupi malam nang 5 wajib baginya surga. Arti wajib itu ya ulama pasti surga kina, walaupun inya singgah dalam neraka tapi pasti masuk surga. Nah, tapi mudahan kita jangan bagi singgahan barataan. Jangan singgah pang satu mat guru aja. Jangan singgah di Alfamart belanja ya karena amun singgah di neraka nang ini dosa. Dan di itu pinipian bemasak duduki satu mat kumpur hok tuh nah. Kumpur gas dudukin. Insyaallah sampai ke tahiran. Ada lagi bentuknya sudah. Jangan menantang lawan neraka, jangan. Dunia aja kita kepanasan udah. Nah, napa malam nang istimewa nang mewajibkan ke dalam surga nih. Ini riwayat nang ini dulu, kena ada hadis nang lain. Lailatul tarawiyah. Nah, malam tarawiyah itu sebelum malam Arafah, malam ke-8. Kaina raya haji itu ya Allah. Nah, malam tarawiyah, malam Arafah, malam hari raya kurban. Nah, malam tarawiyah mun kawa malam itu tuh kita barangain apakah? Minimal juru ulama sembahyang isya berjamaah, sembahyang subuh berjamaah, termasuk menghidupi malam tarawiyah sudah. Malam Arafah. Nah, isoknya puasaan ya Allah, mau Arafah nih. Malamnya tuh kita tuh itu kita nampakan yang dibaca. Karena menghidupi malam ini jadi guru batu jangan guring sungsong. Ini malam nama nunggu seorang. Orang seorang berjaga malam nih kada, seorang nang dijagai malam guring aja. Maghrib udah menguap sudah. Malam Arafah nih, namun kau jangan langsung. Tapi malam dahulu. Minimal ya jalan tadi itu sembahyang isya berjamaah, sembahyang subuh berjamaah. Kenapa nah? Karena ujar Nabi siapa nang sembahyang isya berjamaah sama dengan sembahyang tahajud setengah malam. Bila sembahyang subuh berjamaah sama lawan sembahyang sama laman. Nang pian-pian nang koler nih ya Allah. Nang kita nih kada pian aja kita nang koler-koler sembahyang tahajud nih. Mun kami itu rancakai bangun. Cuman sembahyang tahajud nih nang kana kawa bangun nah itu pang sudah. Nah, isanya berjamaah, subuhnya berjamaah, itu ditulis Tuhan kita bertahajud sama laman. Sekalinya mulai wahini ya udah sembahyang berjamaah aja. Oh biar bangun malam dah sembahyang sudah sembahyang isya tadi berjamaah, subuh berjamaah. Mun kita nang hingkat, amun kita nang mampu nih masih tetap sembahyang tahajud dia sembahyang 2 rakaat barang, 2 rakaat barang sembahyang.
Kenapa ya? Karena ujar ulama sembahyang tahajud itu sembahyangnya nabi-nabi bahari. Nabi-nabi bahari itulah sebelum ada nang zuhur, asar, maghrib, isya, subuh nih sembahyang tahajud tuh. Mereka wajib. Nabi Muhammad wajib sembahyang tahajud. Karena itu amalan nabi-nabi bahari. Namun kita kawa sembahyang tahajud biar 2 rakaat. Tapi sembahyang tahajud ini sembahyang imbah bangun guring. Amun pian belum guring dulu 1 tomat barang. Nang paling abdal waktunya 1/3 malam. Jam berapa ya? Jam 3. Nah, amun imbah isya pangyar. Tapi guring tadi sudah maghrib tadi. Sembahyang tahajud juga cuma kada abdal. Nah, ini sembahyang malam tuh sembahyang imbah guring gitu. Nah, jadi kita nih dipalaakan malam nih bahwa sembahyang tahajud dia 2 rakaat. Karena itu ibadah nabi-nabi bahari. Jadi mun kita kau sembahyang tahajud, nah makanya sembahyang tahajud ini berat. Ibadah wali, bukan ibadah wali, ibadah nabi-nabi. Bah pangkat kita kayak nabi. Ya mun kau kita sembahyang tahajud nih. Nah itu. Kemudian walailatul nahri, malam hari raya haji. Walailatul fitri, malam idul fitri. Walailatul nisfi min sya'ban, dan malam nisfu sya'ban. Satu hadisnya. Nang kedua pulang riwayat lain, man ahya lailatal aid wa lailatal nisfi min sya'ban, siapa yang menghidupi malam idul fitri, malam hari raya dan malam nisfu sya'ban, lam yamut qalbuhu, kada bakal mati hatinya ketika Allah matikan hati-hati. Karena ada hati ini dimatikan Tuhan. Koler sembahyang, koler beribadah, pengajian koler, tapi kita kada semangat terus. Nah itu hidup itu ngarannya karena berkat kita menghidupi malam istimewa tadi itu. Nah. Tapi bila nang malam nisfu sya'ban, nah, berdom juga masih malam nisfu sya'ban ini pian kadang-kadang kayak hari kayak sembahyang idul fitri banyak orangnya, nang harus turun kan turun. Tapi jangan dilihatilah kalau irizik malah nah nggak ada turun nih ya. Nah, Pak, jangan, pokoknya siapapun yang datang terima berataan. Ya mudah-mudahan dengan berkatnya sembahyang malam nisfu sya'ban, dengan berkatnya berumpat baca yasin, sembahyang hajat macam-macam, doanya mustajab, harus jadi orang baiknya. Kada tahu kita ngaran manusia nih, Allah menentukan ya Allah. Imbang malam nisfu sya'ban, bulanannya tarawih terus. Kenapa yuk dibuka hatinya tadi itu sudah 5 waktu je Nabi kita kada bakal ditolak doa-doa, mesti diterima Allah. Pertama ini hadis-hadisnya dulu lah, Lailatul Jumat. Nah, malam Jumat, makanya orang bahari malam Jumat itu baca yasin, ya Allah, yasinan. Nah di sini baca jangan yasin. Niatakan kita gesan nang mati-mati. Marah orang terserah orang yang kada sampai orang sarai. Ini bilanya mati jangan dihauli. Jangan dikirimi ya Allah. Yang kada sampai juga. Nah, madahi kada sampai kayak itu nah. Ulama-ulama kita sudah membuktikan sudah dan hadisnya ada. Malam Jumat nih disuruh kita berdoa maka mustajab. Malam 10 Muharram atau jika kita malam Asyura, nah itu mustajab juga berdoa. Walailatul nisfi sya'ban, dan malam nisfu sya'ban, nah ya ada tarus nisfu sya'ban, kita buat tarus. Walailatul idaini, malam 2 hari raya. Lalu ujar Tuhan, ujar Nabi nih riwayat Sayyidina Ali radhiyallahu anhu, Iza kana lailatul nisfi sya'bana, bila malam nisfu sya'ban, faqumu lailaha, hendaklah bangun malamnya beribadah, wasumu naharaha, puasa siangnya, malamnya beribadah, siangnya puasa. Kenapa? Fa innallaha ta'ala yanzilu fiha li ghurubi syamsi ila sama'id dunya. Karena Allah Ta'ala menurunkan rahmatnya mulai maghrib ila sama'id dunya. Fayaqulu ala mustaghfirin,
Siapa yang meminta ampun, ya Tuhan, kau ampuni. Siapa yang minta rezeki, aku beri rezeki. Siapa yang minta perlindungan daripada bala, aku lindungi dia. Sampai subuh. Nih suara-suara tadi itu. Nah, oleh karena itu memang ulama-ulama berbeda pendapat. Ulama ada dua pendapat, ada nang mahidupi, ada nang biasa aja. Mahidupi itu maksudnya mahidupakan malam nih. Ada ulama nang bahari, diantaranya di sini yustahabbu ihya'uha jama'atun fil masjid, disunatakan menghidupakan malam nisfu itu di masjid. Siapa nang memadahkan tuh? Karena Khalid ibni Ma'dan itu tabi'in, Luqman ibni Amir, mereka bila malam nisfu Sa'ban itu berbaju nang bagus-bagus, berminyak harum, bercalak mata, tulakan ke masjid lalu melaksanakan ibadah. Nah itu diantara ulama-ulama yang menggawi. Tapi ada juga yang menggawi, artinya memadahkan bahwasanya nisfu Sa'ban ini sama aja malam biasa. Nah ada orang yang kayak itu banyak kayak juga. Bahnya apa ngarannya Nabi kan dari sembahyang sembahyang hajat, sembahyang tasbih bisa aja. Nah, ya saya kita ada menyalahkan dunia itu. Dan gawian-gawian kita ini sudah diamalkan oleh orang-orang dahulu juga. Nang matinya tuh mereka bakar ramat. Ada kita bakar rame. Jadi wali sudah orang bertahan dan mereka itu bagus kumpul yang Allah sahabat. Dan ulam-ulam Makkah bahari nang sebelum dikuasai oleh Buhan Waw. Tahu Buhan Waw lah. Wahabi. Nah, sebelum dikuasai buahannya itu rame dahulu orang di sana nang kayak itu. Nah, lalu apa? Mereka ini beribadah. Cuma ibadahnya yang ini kada tergantung, kada tertentu kayak itu nah. Ada nang mengaji sama laman. Ya kan? Ada nang bersalawat sama laman. Pokoknya ada nang bertasbih. Yang penting malam itu hidup. Kada sunyi. Nah ada kita di Kalimantan Selatan ini sudah diaturakan oleh ulama-ulama kita dahulu-dahulu, yaitu diaturakan bila malam nisfu itu sembahyang maghrib berjamaah. Yang kedua sembahyang hajat, yang mulai dahulu sudah sembahyang hajat. Kemudian pula membaca Yasin 3 kali. Ulun dahulu pernah di komplek itu didatangi orang. Guru jar, malam ini nisfu ka guru jar, inggih jolo. Napa nyanyi sembahyang napa kita aja, jolo sembahyang maghrib berjamaah, sembahyang hajat berjamaah, baca Yasin 3 kali, imba itu sembahyang tasbih pulang. Boleh lah aja kayak itu aja. Nah ini kondisi din boleh lah, sembahyang nih berjamaah, sembahyang hajat berjamaah nih guru aja boleh lah aja. Jadi julun menjawab adalah mun nang sembahyang berjamaah nih mun inya seandainya kada ada yang membolehkan juga tuh misalnya adalah hadisnya nang kada membolehkan berjamaah nih kada ada juga kalau cuma kita ini istilahnya itu juga guru bahari itulah waktu belajar itulah kalau kita nih berpinta lawan Tuhan nih kalau kita nih hendak mustajab itu banyaki urangnya turun Jokowi misalnya kita demo ya kalau surangan pian datang rijik datang surangan membawa bendera musalah kita nih alpalah turun jadi presiden pas pampres sapam usir gitu tuh aja tarik kurang tadi dihirani orang tapi kalau kita banyak sekampungan turunan ya Allah malu aku dalam riwayat hadis kursi itulah ujar Nabi nih kalau kita nih meminta banyak orang nih itu Tuhan malu kada mengabulakan karena Tuhan ini maha mengabulakan ud'uni astajib lakum ya tadi mun kita datang demonstrasi surangan 2-3 hari belum tentu dikalori orang tapi kalau kita banyak turun juga ya sih nambah hendak nambah gerang nambah kumpulan apa hendak kami hendak panjang umur kami hendak supaya sehat kami supaya jangan kena bala dan Tuhan ampun aturan itu berataan dah itu
kukabulakan berataan. Nah, yang selesai kita pulihkan lagi sudah. Istilahnya tuh kayak itu. Kalau kita meminta lawan banyak ini afdal. Sama lawan berjamaah nih. Kalau kita sembahyang berduaannya, makanya kita kan bila nanti ya hayya qayyum la, kenapa nama kabeh ya qayyum? Kalau ada nang datang berdua bertiga. Seandainya rezeki hendak mau surga surangan, bahasan kamat lagi sih den. Paling seikong nama ngawan nih. Bukan buka-buka bilang nang anu mau ngahungal di tanggal langgar. Lalu berjamaah, jamaah ini jadi ulama kita ahli sunnah wal jamaah, ya kan? Bila kita walaupun kita ini misalnya itulah abdalnya di awal waktu, tapi sedikit itu kada abdal. Bilinya banyak, bertambah abdal. Baru kita berhadangan. Lalu kumpulan berataan siap berangkat, Allahu Akbar. Itu lebih afdal daripada awal waktu tapi sedikitannya. Nah, ada ulama yang mengatakan kayak itu. Tapi ada juga yang membedakan pokoknya di awal waktu paling afdal. Tiwas lambat. Nah, ada juga yang terserah kita mau makai mana. Ya, nah, cuma kita ahli sunnah wal jamaah ini jurang berjamaah. Jangan menyurangan, berimbayan berataan supaya sekampungan selamat yang lain. Nah, lalu apa? Baca Yasin 3 kali. Ada orang nang kadang baca Yasin Quran sahataman, tapi kita dipilihkan oleh ulama-ulama dahulu cukup baca Yasin 3 kali aja. Dengan niat nang pertama supaya panjang umur, nang kedua niat supaya kada kana bala, nang ketiga supaya kita husnul khatimah. Nah, kenapa maka Yasin gurunya? Hendak baca kahfi kah? Menampian sembahyang sajadah itu kan. Pada imamnya lajui aja nah. Ini bagaimana minta raweh na sini lihat aja. Nang mana pina lambat kada beurang enggak. Nang mana napa ngarannya nang pina capat hibak tuh orangnya. Kita nih katujuh nah itu. Jadi Yasin ini sudah paling bagus sudah. Yasin qalbul Quran nanti. Yasin tuh hatinya Quran. Jadi kita di situ tempat berdoa. Nah itu jadi makanya kita nih itu hanya punya ada waktu kita satu jika bayang haji bayang apa? Bayang tasbih juga. Nah itu imbah itu hanya tuntungnya apa bulikan ke rumah punya dengan bemakan-bemakanan punya kadada baca tasbih Nabi Yunus berapa ya Pak? 2375 kali. Nah itu mungkin siapakan kopi kacang ya lo 2 mangkok biasanya itu nah itu tuh ulama kita mengaturakan amalan Saban. Mudah-mudahan sehat berataan, mudah-mudahan sehat panjang umur, mudah-mudahan diberi taufik hidayah oleh Allah Subhanahu wa taala karena kita hendak menghidupi malam yang diistimewakan oleh Allah. Mudah-mudahan sampai bulan Ramadan kita berataan kawa menghidupakan malam-malam yang diistimewakan oleh Allah taala. Amin ya rabbal alamin. Al-hazini wa kulli man sallallahu salih. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil